Siúbhán tá cainteach ar raidió inniu chun ústátú all maidir le conas atá ag éirí leis an bpróiseas Pleanála Teanga agus na Pleanála Teanga áitiú leis Ghaeltacht curthú postanna agus lehéad? Cinse, well, ó hiú ról Fintriachta agus cruthú fosíachta an Údarás sa muid Harbh sa leis an dulcin cinn atá dhéanú le rint blianta an uafan mar a teasa go tan éirí economiachta ag bisisiú leis agus tá chunchur sin le feiceal ar an ástaíart sa Gaeltacht. An neri, jean muid an survey fosíart ag jeirú na bliana, so mar sin ag jeirú 10,000 agus a 16 bhí os cin 8,000 duine fosíthe ag lein chólachtaí a fortaíart ó Údarás na Gaeltachta a fod na gantar Gaeltachta. Bhí 7,000 go léthe go sin is daoine bhí fosí go lein amsire agus bhí is cin 600 duine fosí go páirt amsire so bhí is cin 8,000 duine. Is áon rud is táhacht ar an sin nó go ardú leanú nach bliantúil atá takear an bhain fosíarta sa Gaeltacht le 5 bliana nuas agus siadm gur cóthra a maith é sin agus ar náid tá airneal a ha faoi lei a bhfuil treilú forbert a charta ahrú hasí fihe 5 gó nua an éirí agus simid asúla go méhir a cár leis an lín sin im líana agus comáil leis sin go méid daoine breise fástaí hir a talú sa Gaeltacht. Agus cén sort ardú é sin i gcompráid le roinnt blianta ó hen riscot? Well, sahi go bhecinn tú éirí a móra i chart a daca leis an hairneal atá feimú in sa réimse technoliacht agus réimsí nua amsire ar nós feistí léis sé sin agus istáithe an airneal pharma mar a hochtar an airneal Seirbhíse agus cólachtaí atá feimú is an airneal bí agus tí sé sin bí agus teo ar fod na Gaeltachta so tá fuas mór le feiceal agus na hairneal a sinna. Hannigus léidithe in airneal a bhain istáithe le gentusaíocht tradiisianta. Cé ggóil ardú take in san airneal atá dhírigh ar gentusaíocht faoi leith nó níos gentusaíocht atá gceist agus ar ná titim is na airneal firmaracht próiseas agus próiseal samraí mar sin fástas is stáithe titim le feiceal na hairneal tradiisianta atá an na blianta fada agus airneal nua teartcha tásaí. An bhfuil an ihar a gote le haid an líon fásatá an san omláin a gcompráid le roinnt blianta tá sé timpeall cúg faoin géad bhfuil? Sin cruthú 600 srotha nua an éirí. Agus nar a hógan tú san éirih mar a hálan ngach cantar nar a hógan tú san éirih an titim a bhí na tarlú go néidir a líon post bhí 150 pas sa bhreisean ar an bhliain revision. So is ardú glanvéadú is móví an le rint blianta nuas. So is an figure sin is móvís me ddíú agus a chorann leis an líon fástaíart a gach bliain. Sin héad ag níor ceistúáin eile gom sula hosnaíon muid a caint faoin Pleanála Teanga sa Ghaeltacht. Bhí ócáid a gcuibh an teachann se caite nach raibh bhí seoladh an dar bhanam aglaíocht dar bhanam gTeic na rud mar sin nach raibh? An sin an mal digitach? Ceapan sé, gTeic. gTeic, seo, sin é. gTeic, yeah. So go bonasa sin rud tá dhéanú an sin ná ggólann tú Údarás a chuir takeíart ar fáil dá ionid ar fud na Gaeltachta búise sin faoi chud an Údarás ná licéir léas ná ionid poblbal atá antú. Le spáis a chur ar fáil do riine atá geirí an gnóhéin na manú ná tá manú gno. So is nos is choras ar nos hot desking atá gceist leis is féidir le spáisa eil ar keys ar fáid tréimh se beidir seachtaine ná níos fóidir na sin má tá tú a cuirt i geirí hart ar choras ar nos choras maile henwanda fón agus gachrad so is féidir le duine an spáis eil ar keys. So sin rud a bhfu a gceist nó go mé rint daoine atá man gno lonithe ans na honnaid seo go mé se de forbert gréasán i trú hain agus go mé takeíart agus cóirle gno ar fáil dífa so tan ceart agat seoladh ionid gTeic ar an cheathrú rua an teachtain seo caite
agus tá cin seolta in nídór rin seachta ní siar agus behir atógar ar sin de réir chéile ar fad na Gaeltachta. Sin go héintach, yeah. Okay, lána méid a roiig gotí an tábhar gcuite an táid chun caint faoi inniu Pleanála Teanga sa Ghaeltacht. Ar bhís nach cuairsí a thabhairt dún faoi gúilre atá an maidir leis na Pleanála Teanga sa Ghaeltacht. sé sin conas a bhfuil méid ag an stáid seo sa látá inniu an. Okay. Well, tá sé seo a teacht as an strateis fihi bliain don Gaeilge, agus aniu sa strateis go raibh Gael a conas Pleanála Teanga Orbert agus a chur a bhaim ag level an phobal. Hannig an tuairmíar sin as málu a rinneú sa sidir cumsí a teangália ar úsáid na Gaeilge sa Gaeltacht in 2000 agus sa seart, agus málu go dúirtear tacaíart bhealach a tá córasach a tá cóhéite ar Gaeilge mar hanga pobl agus teili gantar Gaeltachta agus a gantar heile fiú túmuid an Gaeltacht éit a bhfuil tacaíart ar an phobal dan Gaeilge. So go bonus a bhí hir a geirí tacaíart a chur ar fáil ón bhair an nuas ach bonithe ar bhíanta an phobal ón mhaina níos mar a détha. Agus mar chud sin agus leagú síos próiseas reachta le chuig sin agus is sin Acht na Gaeltachta 2000 agus a 2000. Mar chud a Acht na Gaeltachta 2000 sa 2000 runniu an Gaeltacht suas an fiche séir Limistéir Pleanála Teanga Gaeltachta agus tá trí bhála Seirbhíse Gaeltachta ahananta sa Gaeltacht chomáid le báilte Seirbhíse Gaeltachta eile a tá lonithe túmuid an Gaeltacht. So siad sin báiltear nó Gaillimh, litir canan, trolí a chur an Seirbhíse ar fáil nó a mín pobl na Gaeltachta i seapadach don nó agus a Seirbhíse poblí nó príomhaidetha an. Agus tá sé go bonasa tá sé sin dhírigh ar córas a chur bhaim a bheith dhírigh ar stáithe a réimsí éideachais sa síl gnó, sa síl sóisialta stáithe ar bhela a ggóilachtaí príomhaide agus an agréis poblí a bheith a chur tacaíart tíre ar fáil an phobal éitiúil. Sin corchaige atá an ná go goran so mar a dúirt má tan cheantar Gaeltachta na ceantrathe agus na condathe Gaeltachta inis runse suas an fiche sé Limistéir Pleanála Teanga agus chonig chéintú go méisiad ná ahantas mar Limistéir Pleanála Teanga bhain má tá suas le seart bliana a cula sinna dhéanú agus is sin bonithe ar Phlean Teanga a bheith álathe agus a bheith chur a bhaim acu tuasaid an tréimhse seart bliana sin. So go bonasach tag an cóistí éitiúla le chéile aontaíonn siad ggóil siad festa Plean Teanga áú a tá bonithe ar riachtanis an cheantar éirithe sin. So tá sé bonithe ar na méanta an phobal héin, bonithe ar na riachtanis atá acu. Mar tá go daran tá gach ceantar tá siad anéagsúil ó na chéile tá cod an na ceantrathe bhád níos léidir nó ceantrathe eile. So caiú é sin na hórte ggóhéics agus a plán a chuir le chéile bonithe ar riachtanis fiúlaí an cheantar sin. So sa nám a Labhair tá 8 Pleanála Teanga ceadaithe ag an ring. So jenan ring na Gaeltachta na Pleanála Teanga cheadú is é Údarás na Gaeltachta atá ag stúrú an bpróiseas agus bíonn muid a plé le costí pobl agus costí stúr Pleanála Teanga agus cóchaman agus agréirtaí ar an talú a daca leis na Pleanála seo chuir le chéile agus iad sin a bheits a féimú a maihan seo. So tá sé aontaithe ag an rialtas go mé idir €100,000 agus €150,000 sa bhliain ar fáil do gach Pleanála Teanga. Don phobal le codúlá fan na Pleanála Teanga éimú ar an talú. Is it gone now? Agus go bonasa sé an seo sé an teabhar tas na Pleanála Teanga ná ggóil Bailte na Maltaí leach má antú bhfuil na pobl in sa cheantar sin ag ré go bhfuil siad a geirí go goidethe siad gur tacaíart iad leis an Gaeilge chorchan cén sa cheantar éirithe sin. Is ionach an smaoine bheith na Pleanála Teanga áitiúla ceapan agus na Bailte Seirbhíse Ghaeltachta agus na líonraí Gaeilge, you know. Is go cé chum an smaoineh seo héh Pleanála Teanga áitiúla? Is go? Well, chin Údarás go dtí an strateis fiche blian na Gaeilge.
agus mar atá lecha síos sa stratis blian den Gaeilge agus tagan an stratis is stoithe ar bhealach as an studiar cumsia teangolaíach a runniu mór haide bhí an ar úsáid na Gaeilge sa Ghaeltacht a fáil siúine a bhí agus a seart. Tugur sin san néirih mar bhain se leis an Ghaeltacht a gohéirí sa stratis bhí blian agus máú go mó bailach nó go mó próiseas in sin na chorasach le takeíart a chur ar fáil den phobal cóhéite don Gaeilge mar hangi pobl agus mar hangi teulu rud a harfa tehachttas na ceantra a Gaeltachta. So go bonasa te an próiseas Pleanála Teanga bonithe ar sin. Achas rud Pleanála Teanga agus contheap na Pleanála Teanga ní rud éon rud nua seo don Gaeilge nó don Ghaeltacht nó dá phobal na Gaeilge sa tír seo. Is contheap éon Pleanála Teanga a teir fod an dóin agus a bhí sa aimú ag títe ach go héirithe in bhfuil min teangatha a lóirt iontu. Agus go bonasa sin rud atá gceis nó éon rud stoithe na éon takeíart imdíon tionchar ar iompar teanga. So mo chudin se leat ar bhealach a bí le takeú le a chéad teangaí nó an teangaí atá nó agus an Gaeilge sa chéis seo agus mo thugann se takeíart a iompar teangaí. So mar hampla de mé chláán agus tuismathaíon agus beidir Gaeilge daine bhhain agus barla an daine le tá sé Jackar caiir a hinú go bhfuil Seirbhíse ar fáil don tuismathaí sin le na baistí a thógáil le Gaeilge. Agus go féidir le fáil ar scáil trí Gaeilge, go féidir le freastal ar níonra trí Gaeilge, na a bhíonn siad ag socialú nó taréis am scála go mééis siad an ná is stáithe gálaigh imeachtaí agus ócadí atá reachtaráil trí Gaeilge agus go mééis siad eballt ar socialú le na gcuirde agus mar sin dé. So sin rud atá gceis le Pleanála Teanga. Pleanála idirrácóir. Cén sois oibre a bhíon ar bon ag na pleananna áitiúla agus chunáid gáile? Well, tá mo díra ag tús an phróiseas. So bhí suas le dhéobh líon ag gach Limistéir Pleanála Teanga, bhí suas le dhéobh líon ag na cóisí le Pleanála Teanga a olbú. Agus is rud é sin a lech go leor ama agus amana níos mó na dhéobh líon mar chuise do má lóisiid leis na pobl, bhí cruníthe poblí acu, bhí grúpi fócus acu, go leor rinne siad survey na sa cheantar, an sin bhí acu an taide harann le chéile, bhí acu anlíise dhéanamhar agus bhí acu an document is scríomh. Agus a chorfaí bhréid an Údarás, rinne an Údarás é chorfaí bhréid na rinne Gaeltachta a sé an tara i dhéanaan an sin an plán a cheadú. So lech sé sin próiseas. So tá roid pleananna cadi hinnis agus be tús a chur le pleananna na feimú na pleananna sin go lua. An chiad phlean tá roinse acu an chiad trí phlean ag cadiúin sin nó a ceantar chluihinnéile agus tá cheantar í dóir agus dheachtar na rásan in dhé cheantar sin an dúisgur dúna ngáil agus cosisiarige ag an daina gáileh. Agus tá siad sin déine lacu céimean na olbhúchain idirrá feimú na pleananna sin in so mar hampla bhí dhé fas fógraí a thuaíonn sin le gairid nuas sa dóigh go deocha le daine ástú le coidú leis an choiste éitiúil an plán seo aimúr an talamh. Chuir an muoinú ar fáile sin agus be se brethir na barta beidir atá leach go más sa phlean. So if I go back to rudí a chart fantasy beidir níos mó takeíart don na teili atá tógáil rangan na Gaeilge, beidir níos mó amachtaí agrií trí Gaeilge, I chéint si go rangan na Gaeilge ar fáil sa cheantar, I chéint si go na hagris agus na cólachtaí stéit agus cólachtaí príoide ag lé leis an phobal trí Gaeilge agus gáil na reachtanis le go léir atá uafa ggóthir déanú freastal ar sin. Tá sin an táhacht a freisin ach bhfuil na cólachtaí príomhmhaidach chun Seirbhíse a chur fáil in Gaeilge. Tá sin an táhacht nach bhfuil. Tá ein tíim go thomlan leat agus ba chóir a chaithú le duine ní chóir go mó pobl na Gaeltachta faoi éon bhí wantaiste. De bhfuir go bhfuil siad loníthe a Gaeltacht agus gurí an Gaeilge a géad teangaí nó fiú gurí an teangaí úsan siad ó le go le. Ba chóir go mó siad an anganó a dhéanú an Gaeilge leis na cólachtaí agus leis na hagdíartaí atá loníthe a Gaeltacht nó atá freigrach a Seirbhíse chur fáil de phobal na Gaeltachta.